Oh, good morning. Brigada Eskwela na ta. Katapos la manlimpya. Half pa la an nalimpyahan. Buwas naman an iba. Or this afternoon naman an iba. Ay, nanilhig, nantrapo, mga alikabok. Nagsunog san mga kapapilan na wara nagamit, adto didto man sa gawas. Okay, nanilhig. The usual na trabaho san teachers. Panlimpya. Pan-reels ko ini niyan. Kakapoy. Adi, nagwararak pa an mga kapapilan. Niyan na iton nga kulop. Brigada Eskwela 2023. One week ini na brigada. Shout out sa mga teachers there na nagbrigada yana nga kaadlawon. An mga parents, kangina pa naaga, nandalos na sira. Buwas naman an iba nga wara magkadi. Kailangan tanan nga parents makabrigada. Para pag-abot sa klase, duro-diretso na an klase, waray na relimpyahay. Okay, bye for now.